mi ta describi mi Lief. mes? Mi ta hopi lief, aunke hopi hende ta wak mi nan ta bisa ah no esaki ta ke se cree la ultima Coca-Cola del desierto. Mi ta un mucha muhe hopi lief, mi ta un mucha muhe hopi caring, mi ta un persona, osea mi ta hopi outgoing. Mi ta un tiki shy kisas tambe esei esei por. Bo ta un tiki shy bo ta mustra. Mi mi ta eigenlijk. Si? Mi ta hopi bia mi ta yega un kaminda y mi ta bisa bon tardi or what not pero mi ta keda hopi keto mi ta djis analisa rond anto hopi hende ta tuma mi na mal mi ta mane ora nan conoce mi nan ta mane hey but you're actually really nice mi ta mane yeah it's it's normal. Ta bisa awo e parti ey pa nan conoce bo un tiki mas ken of con a bin pa participa den eleccion di Reino? Ok, dus fe chikito, fe tres aña, semper mami ta ta bisa no, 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 pasobra den e concursonan aki tin hopi fraude. So, mane backstage hopi hende no sa kiko ta pasa. Dus e ora bo sa mama ta tin djis e miedo and I I totally understand it. Awo a bin ku m'a bira un hubenil, anto m'a bisa atrobe hey mi ke bai pa Reina, nan a contact un grupo, nan a bai pa bai on ku mi, anto pa kosnan di bida e no a bai dor. Anto e ora e aña aki nos ta ta den Kavel, mi ta kòrda e ta ta e Grand Parade na Oranjestad, anto mi ta ta na Kavel ku mi famia, mi tata ta sakando potret, anto m'a bira wak mi tata, m'a bisa e aña aki mi ta bai pa Reina. A otro hende a tuma mi na wega, carnaval a pasa, ongeveer maart m'a traha e group chat bisando hi esaki ta mi team, boso ta yuda mi, anto m'a bisa mi tata prepara e cartera, anto aki nan nos ta. Wow! Awor ora esei ta e parti ku mi ke bai na dje. Pa un ku ta skuchando bo awor aki ku lo kier bai den 71, ke men. Kiko ta lokual ku e tin ku prepará su mes p'e? Bo sa bo tin ku prepará bo mes pa bo rutina kambia ful, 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 ful. Eso no rònt di bo tambe? Klaro, souiso bo tim tambe. Ata manera ban bisa ami tin different schedules, dus mi ta traha ku turismo, mi ta traha na Renaissance Island, dus I have different schedules. Ban bisa un dia ku mi ta traha shete or di mainta, Or di mainta te tres or di mardugá, ainda mi ta lantá, ta bezig ta train, baile train, speech train, generale training. Gewoon yuda e tanda ta sende carnaval, tanda ta sende carnaval. Doshi Si tu ta bon esei ta djadomingo, right? Yes sir, E ta kuminsá pa? Seis or. Nan nan a pone, nan a bruha e posters nan Sí, shetor, pasobra wak correcto. pero eigenlijk ta seis or en punto e ta cuminsa. E ta cuminsa. Esei mi pasobra m'a bisa tambe, ey, m'a bisa Der Darren, ke pasa pasobra segun mi e horario no ta klopt. No, nan a nan nan a cambia dus tur hende pa ta seis or en punto einan. Dos javo. Anto kora bo number un. E ta bisa bo na e ambiente ku ta bai tin na bo persona tambe sigur. Abigail, mi ke desea bo tur klase di éksito. Danki. Mi sa ku e shyness a kita pasobra bo no ta shy, mi ta wak bo. Of esaki yuda bo tambe pa bo a. Bo sa, el a el a yuda mi hopi. Tambe mi trainer a yuda mi hopi. Esei ta mi ta un reina ku ya kaba tin un aña preparando tur hende a wak esei, tur hende a mak mei esei ku mi. Anto hopi di e otro hendenan ku a entrevistá mi a bisa mi, Bo sa kiko, e promé biaha ku nos a entrevistá bo kompará ku awo, ta un kambio enorme. Pakiko? Pasobra mi ta ta hopi mas será, mi ta ta hopi mas insigur. Anto mi trainer a moldeá mi den un manera ku maneh'é, bo tin ku wake up, bo mester saka bo mes, you have to be out there, bo mester, you have to be out there, bo mester, bo, bo, bo mester leave the shyness behind. No, pero Anto, tre- bo ta tremendo. yes. I, i tremendo pa radio tambe. Thank you. Danki. En serio? Hey, agora pa buskele pa propaganda que agora. Siquiera no encende e cámara pa bo. No, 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 no cine, no cine, no, no. Shush. Avisamos. Pero esaki ta, no, no, no sali aki. No, pero great pa djadomingo wo, participante numero uno, reina di Empire, Queen Empire, Abigail Lejuey, bo ta wak e, y un biaha mas pa tur esnan cu ta scuchando nos awor aki y mirando nos actualmente tambe riba Facebook, preparacion, no lubida e no ta shete or, e ta seis or, anto ban support. Y kereme, ami ami ta gusta ora bo ta trempan, ora bo ta trempan, kereme, bo ta djis relax. Imagina bo, anos e eleccion ta seis ora, anos mester ta sikiera how Cuatro late or, is no? it? Cuatro ora einan. Cuatro or. Cuatro ora einan preparando pa make up, cabei. Prepara pa e shownan tambe, otro cos. Tur cos. Awor mi tin un tur, tur pregunta pa bo cos. di esey, pa y loke ta trata introduction, el a cambia tambe, a bisa por ehempel, abo ta un hende cu ta gusta baila? Mi tata bailarina, si, Bo I tata, love anto it. ahora ta bira fácil pa bo. So tin hende ku no ta gusta baila of no sa baila, ta bara. Porque men, Pero pasonan en tin. Ah, pa como ne? No, basha bon mas ku aki. No, pero, pero, pero fuera, pero fuera di esaki, um, boso dan coreografia pa entrada, tur esnan. Um, cuanto minuut di show um, na duna boso nan? Si mi, wara, let me purbi kòrda. Di show ta dies minüt. Dies Klaro, minüt. bo no mag pasa dies minüt, si no bo ta haña strafpunten. Juist. Dus e ora nos a purba di mantené abou di dies minüt. Ah, pero e ta bai, e ta bai, e ta bai, Si, e ta bai, e ta sowieso. bai. Si no, si no mi ta bisa. Si bo ta ku e sapat di hieltje. No, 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 nos nos ta zorg pa e meneer akinan tene sapato di hieltje pa tira e pa mi. Si? Pa nos no menshoná nomber. Ah, wel. A tende, no? Ta sigur tur hende sa kaba. Ya, djadumingo wo. No, no, pero ku bira mane, mi ta sinti mane sta den morning show, ta kombersá así aki, bo mane ki men, mi ta sinti mane. Tende aki? Otro aña nos ta bin ku gotito aki, basha mi indication pa aki. Awo, ale we woke up, swear for the Juve. Come on. No, pero Abigail, once again, hopi great pa ta ku nos. Bisa bo ra, bo ta e prome reina ku mi a entrevista. Thank you, I'm so honored. Ke men, bo ta number un, bo ta e prome. Ya bo sa. Much love. Y by the way, si, ese tambe ta importante. Hopi, hopi bon, hopi bon pa korda mi riba esei paso mi ta di puntra na comienzo. Pa esnan ku kier ticket. Ok, Unda nan por yega? e ticketsnan, mane tur hende sa ya anto e bon bòshi riba Facebook. Ta riba Pay Away so bo por haña. Pay dot away so? Pay dot away bo ta kumpra e ticket, pero lokual ami tin entendí ta hopi hende tin difikultat pa habri e account mes ku bo bo karchi whatever bo sa. Dus e ora mi team nos ta ei pa fasilitá esaki pa bo. Bo ta transfer e plaka of bo mes ta bin trese e plaka pa nos, anto nos ta print e out kumpr'é pa bo i duna bo. Anto di mes bo pasa na e sede bo ta haña un di e t-shirtsnan di Abigail, anto bo ta haña kos pa hasi buya i kiko mas mi no ta kòrda. Ta ful un pret pakèt bo ta haña pa por bin apoyá mi djadumingu awo. Ma tende ku bo tin un grupo masha grandi mes aki. Mi tambe a tende esei. Tambe? Eso! Tende ki? Mi cu un brother di mi cu ta core brommer. Sí, no, mi ke sa mi conoce e brother. Sí. Eh. En Bonaire no sa ta core brommer, no sa lag'é, pero mi brother si ta ke ta core brommer aki. Ore. Ore. Mi tin Djaluna. Alblief? Bo tin ku hinka un brochi bek den gym djaluna. Sí, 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 urgentemente aki. Saka potret, man den brasa den banda aki, mi ta hunde. Ah, pero Abigail, un bia mas pa esnan ku ke yega na bo sede, na unda bo sede ta, of si tin un number ku nan por yama binse ke bosonan pa pa kumpra ticket. E sede ta Tanke Leender 31 J, apartament 4. Ok. Bo ta haña e bannersnan di mi kara bunita. Einan, bo ta haña e bannersnan einan ku yen balòns, bo sa e ora e ta einan, so nos lo ta ei pa yuda kualkier persona ku lo ke bin. 563 1300. Anto tambe un un detail tambe ku mi a leave out ta pa esunnan ku no logra haña kamisa pasobra e stock ta limited, e kolor di apoyo ta kòrá. Kòrá. Oh, shit. Mi ta bisa bo. Eh, eh. Bravo, brommer.